Кху шарахь Байсангуровский районехь национальный проект юкъахь «Безопасные качественные дороги» тобина 12 урам некъ бу вай. Царех тӀаьххьара тобина чекхбаьлла хӀара улица Хвойная бу вай тахана хьабоьлхуш берг. Кхузахь вайн ма-гарра хӀара урам чӀогӀа хазабелла, ша мел йолу бордюраш хийцина кхузахь, керла асфальт охьайиллина, хьалхачухьа урам некъ шорбина, хьалха ши ряд бан яцара машенаш дӀаяккха хӀинца диъ ряд ю. ТӀаккха хӀокху урамехь шиъ больница ю кхузахь. Цу шинний больницан гонахара пхиъ йоккха стоянка ю кху урам йистехь. Шорта коммерческий объекташ ю, частный сектор ю, тӀаккха нахана баха-бахка паргӀато хир йолу дела, иштта юкъабахийтина тобина бу хӀара некъ. Массо а агӀора вай мехкадас Рамзан Ахматовича еш поддержка хилча, хӀара цӀандолу белхаш дан хала ца хуьлу кхузахь, дакъа мел лаьцначарна массарна Дела реза хила, Дала тӀаьхье беркате йойла.